मेरा दिल, मेरा दिल हुआ बेकाबू। तूने जब से निगाह फेरी, मैं मर गया, मैं मर गया। Tapi ketika datangnya Islam nyang neuba lé Rasulullah, kiban neukheun Nabi, "Hai para agam-agam dum, bèk peuragaho gata terhadap ureueng inong. Memang tasangka perempuan itu lemah, perempuan itu tidak memiliki kekuatan. Hei, tapi ketahuilah, wak perempuan yang lemah nyan, dari rahim mereka yang lemah itulah kalian dilahirkan. Dari perempuan yang lemah itulah kalian menjadi orang hebat. Dari rahim mereka lah lahir para kesatria-kesatria kebangsaan dum. Jangan bèk beurangkaho deungon ureueng inong." Neubeuet derajat perempuan lé Rasulullah mi. Nyoe ban neukalon, hingga neukheun lé Nabi, "An-nisa'u imadul bilad." Perempuan tamèh nanggroe. Apabila perempuan dalam nanggroe göt, maka meusaboh isi nanggroe akan göt. Nyan soe peugah? Nabi. Makin cara inoe nak göt nanggroe teungku, peusapat ureueng inong nyang hana göt dum, peuék lam moto Rio, ruwah lam neuheun kumpu dia. Jeuet lagèe nyan mi. Bèk hai lagèe nyan, kiban cit ajarkan mereka kepada Tuhannya, kepada agamanya, kenalkan mereka kepada Tuhannya, ajarkan mereka kepada Al-Quran. Insya Allah jadi ibunda-ibunda yang baik. Maka cuba neukalon ketika Rasulullah neuangkat derajat perempuan, man saboh nanggroe uroe nyoe beuna perempuan. Karena derajatnya sudah tinggi, ditinggikan oleh Rasulullah. Beutôi Tuhan mi. Uroe nyoe cuba neukalon barokon bak SPBU. Ureueng agam mantong-mantong. Uroe nyoe ureueng inong pih kana, ka nyoe. Ureueng inong pih kana. Cuba tanyoe tajak daerah ho, misalnya, keudeh keue tanyoe jak. Watèe tapiôh bak teumpat dimeukat keuripèk-keuripèk, soe meukat? Ureueng inong, ureueng agam. Ureueng inong nyang meukat. Meunyoe geumeukat lé ureueng agam, cit hana labot, na peugeuduek inan 20 peuet jih hana soe keuneuk bloe. Tapi meunyoe nyang duek ureueng inong, siat-at jipiôh moto. Meuseu tajak di keudeh u Bireuen, nyang meukat bak keuripèk nyan, soe? Ureueng inong meukat nyan. Tajak aju laju-laju keudeh u ateueh lom, trok keudeh u daerah Blang Bladeh, meukat jagong binéh jalan, soe meukat? Ureueng inong lom. Tajak aju jiôh lom keudeh trok Batèe Iliek Samalanga, soe meukat i tubèe binéh jalan? Ureueng inong lom. Karena meunyoe ureueng inong meukat watèe lewat ureueng agam, até ka ureueng inong meukat ka geurah, geuhawa geuh i tubèe. Pakon? Karena nyang meukat mamèh-mamèh that, walaupun i tubèe masam, nyang moto teutap idong. Kemudian tajak aju jiôh-jiôh laju keudeh lom hingga trok u Meureudu, adèe kak na, soe meukat? Ureueng inong. Meunyoe geumeukat lé ureueng agam, pasti hana soe keuneuk bloe nyan. Dan meunyoe geumeukat lé ureueng agam, kon adèe kak na, na nyan. Peue cit adèe Bang Dola. Hana soe keuneuk bloe. Bahkan uroe nyoe cuba neukalon, ketika wanita di atas, uroe nyoe nyang paleng besar putra ibu kota. Na tom tadeungoe bapak kota, hantom, ibu di atas. Bahkan cuba neukalon bak tuboh geutanyoe maséng-maséng, na nama perempuan. Nyoe mi putra nan jari kelingking, nyang keudua jari manis, nyang keutiga jari teungoh, nyang keumpat jari telunjuk, nyang keulima ibu jari, bapak jari na. Hana jak ureueng agam keunan. Kaki lagèe nyan cit, kaki kelingking, kaki manis, ma kaki lheueh na manis hom. Kemudian kaki teungoh, kemudian na ibu jari kaki, bapak jari kaki na. Hana jak peuduek ureueng agam keunan, teutap ureueng inong, bahkan bak tuboh geutanyoe na nama ibu inan. Maka oleh karena demikian dipeugah lé Rasulullah, bila gèt perempuan dalam saboh nanggroe, maka asoe nanggroe nyan akan gèt. Bila perempuan hana gèt, maka asoe nanggroe nyan akan ancu binasa. Maka oleh karena demikian, beugèt that perempuan di dalam nyan. Maka datang Nabi, neuangkat derajat perempuan phon ilèe. Hingga menyebabkan perempuan pada masa jahiliyah bagaikan daun kering yang siap untuk dibakar. Ketika datang Rasulullah, mereka berubah menjadi bunga-bunga yang mekar, yang siap untuk dilamar. Meunan keu lé awak nyoe kheun. Oleh karena demikian mi, rayeuk that-that perjuangan Nabi terhadap kaum ibu-ibu, makanya beujai that meuseulaweuet kepada Nabi. Cinta keu Nabi kon cuma peugah-peugah sagai, kon cuma ucap bak bibi mantong, tapi beuna tapeudeuh bukti nyang nyata. Cinta keu Nabi, buleue tatem seulaweuet. Cinta keu Nabi beuna peurhatian, beuna peungorbanan teuhadab agama, beutatem peubuet surôh, tapeujeuôh teuga. Nyan nyang geukheun cinta keu Nabi. Na lagoe lagée ureuëng kheun-kheun keubai kheun. Meunoe. Meunyoe beutôi cinta keu Nabi, tapeudeuh bukti deungon nyata. Bék cuma taucab taungkab bak bibi, bukti hana, bukti hana, bukti hana. Dan tanda tacinta keu Nabi, tatem seulaweuet seunja-seunja. Tapeubuet surôh tapeujeuôh larangan, nyan keuh cinta, nyan keuh cinta, nyan takwa. Lom. Lom. Irong lom mangat keudeh ban kheun lom, inan mandum ié nyang teumeung jih kuéh teumeung ah. Igob inan meu-ié babah nyang teumé uet. Tatem ikot surôh Nabi, neubi lé Rabbi tamong syeuruga, bék taikot nyan Wahabi nyang peusalah manusia. Mere ako se ako se ni kele ansu. मेरा दिल, मेरा दिल हुआ बेकाबू। तूने जब से निगाह फेरी, मैं मर गया, मैं मर गया, मैं मर गया। Nyan ka abéh, na peue preh lé, hana lé. Kaum mak, kaum ayah nyang dirahmati Allah, oleh karena demikian, penting that tajaga ibu nyoe beugöt-göt that. Penting that tajaga ibu, karena neupeugah lé Allah lom dalam Al-Quran, seunada lagée nyang tapeugah tanyoe, meunyoe mak göt, aneuk göt, meunyoe mak hana göt, nyoe bék harab aneuk nyan göt. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, Tatuwoe lôn tuan peue surat. Inan menceritakan putra, meunyoe seorang mamak bertakwa kepada Allah, maka insya Allah akan lahé aneuk göt walaupun yah hana göt. Sebaliknya, meunyoe yah cukup göt, tapi mak hana göt, walaupun yah seorang nabi, walaupun yah seorang ulama, insya Allah aneuk lahé hana akan item göt, walaupun kon mandum. Allah neupeugah dalam Al-Quran, yaitu, Bismillahirrahmanirrahim. Bék lé na hi Muammar Qari internasional nyan ka? Hana, adak hana nyang mantong peuleueh na seunang até lôn baju. Neupeugah lé Allah Taala, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, wal baladul khabathu la takhruju illa nakida." Neupeugah lé Allah, tanah yang subur akan tumbuh tumbuhan yang mekar, yang cukup gét, iteubiet boh-boh nyang gét, wab gara-gara tanoh gét. Tapi meunyoe tanoh nyang keuring, geurontang, geureusang, inan hana akan itimoh, keucuali bak kaktus, di boh hi hana, oh nipitan, nyang na jai, nyang keudroe, meunyoe tacok tacom boh, boh idong teukeumong meucok. Tapi meunyoe tanoh nyang gét, itimoh bak peue nyan, bak pala, itimoh bak peue macam-macam dum. Itimoh bak sawét, itimoh bak pineung, macam-macam bak kayèe itimoh, wab gara-gara tanoh gét. Man teungku ék beutôi nyan meunyoe gét ureueng chik, inong, mak gét, walaupun ayah hana gét, lahé aneuk gét, ék beutôi. Beutôi. Man teungku ék beutôi, walaupun ayah göt, mak hana göt, lahé aneuk han göt, walaupun kon mandum, ék beutôi teungku, beutôi. Pakon beutôi teungku? Mari tanyoe kalon keu dalam saboh seujarah. Siapa itu? Nabiullah Nuh. Nabiullah Nuh. Mak, nyoe lôn tuan neuk tanyong malam nyoe. Nabiullah Nuh soe nan, mak? Halo. Nabiullah Nuh soe nan? Hai Nuh teungku, pun tanyong nan lom ka Nuh pih droeneuh. Nabiullah Nuh nyan, nyan Nuh kon nan Nuh nyan, Nuh nyan lakab. Pakon lakab teungku? Lakab nyan nyang keuh saboh nama nyang memang sisuai ngon gobnyan. Pakon sisuai teungku? Karena Nabiullah Nuh tiep uroe tiep malam neuklik sabe-sabe. Neuklik sabe-sabe wab gara-gara keras that kepada kaum neuh. Nabiullah Nuh neubri umu lé Allah 950 thon, 50 thon teuk 1000 thon geunap. Neujak dakwah rata sagoe, rata kota neujak dakwah. Duek nan manyang umu neuh, nyang tem beriman 80 droe tok nyoe. Makanya tiep uroe neuklik Nabiullah Nuh, makanya Nauhin nyan artinya kerik, kon kerik, klik besar, ranggong, surah geutanyoe. Nabiullah Nuh bernama Abdul Ghafur. Keumpat ni, soe nan? Abdul Ghafur. Nyan ingat malam nyoe sikrek. Nabiullah Nuh na peurumoh neuh. Soe nan peurumoh Nabiullah Nuh mi? Kalon mi teungku. Bèk meunan tanyong lah teungku hana paih sagai. Nyan pun nyoe nyang paih. Peurumoh Nabiullah Nuh bernama Wali'ah. Soe nan mi? Wali'ah. Nyan bèk muboh na aneuk untuk takot seutôt akai lagèe nyan. Kiban akai peurumoh Nabiullah Nuh? Ketika Nabiullah Nuh teungoh neuba ajaran berserah diri kepada Allah, ajaran tauhid, ajaran Islam, watèe gobnyan teungoh mensyiarkan agama, rupanya peurumoh Nabiullah Nuh malah sekongkol deungon kafé musyrik untuk jak tangkap Nabiullah Nuh. Bahkan neujak ju lam kawan ramé neukheun, "Hai suami lôn, bèk tapeumalèe-malèe lôn, sabe nyak woe lé keudeh lé. Keupeue neujak dakwah-dakwah nyang kon-kon? Malèe pih keudeh kalon lé ureueng dum. Jak woe lé keudeh." Bahkan lam kawan ramé geujak ju woe suami geuh teungoh berdakwah. Nyan ban peurumoh Nabiullah Nuh. Akhirnya, neukarunia lé Allah salah sidroe aneuk Nabiullah Nuh, cukôp keuras keupala, soe nan jih? Kan'an. Dubna luar biasa Kan'an. Ketika ayah jih teungoh berdakwah di hadapan khalayak ramai, ijak Kan'an jak dong jih keu ayah, iteupat idong keu ayah, "Yah, bèk mupèt-pèt sabe itu uroe." Ék that neupeugah ba-ba that sabe Tuhan sidroe, Tuhan sidroe, sép jai Tuhan ipat teudong-dong hat. Hana malèe lé keudeh pun. Beurangkat jak woe lé keudeh, malèe lôn-lôn ngon-ngon buyoe pat nyoe. Meunan-meunan ikheun keupada ayah jih. Akhirnya dubna keuras keupala Kan'an. Ketika pada saboh watèe, Allah meupeurintahkan Nabiullah Nuh untuk geupeugöt saboh sampan di ateueh bukét nyang cukôp manyang. Nabiullah Nuh neuutus lé Allah Taala u Irak Selatan. U Irak Selatan, inan teumpat Nabiullah Nuh. Neupeugöt saboh bahtera di ateueh bukét nyang cukôp manyang. Akhirnya, pada saat neutrok bala nyang jiôh dari langèt, Nabiullah Nuh neuhôi aneuk neuh. Adak lagèe nyan, lagèe nyan, nyan darah jandong neuh. Adak lagèe nyan, lagèe nyan, nyan darah gapah neuh nyan. Neuhôi aneuk neuh Kan'an. "Ya bunayya, oh aneuk lôn. Ya bunayya irkab ma'ana, wahai aneuk lôn, keunoe tajak meutuwah, taék sajan ayah nak seulamat gata." Ié cukôp raya dari langèt, seakan-akan beukah langèt pada saat nyan, seakan-akan langèt nyan adalah lautan nyang mengandung ié nyang cukôp besar. Beukah langèt pada saat nyan, meuruwah ié keunoe donya, beureutoh ubena gunong-gunong pada saat nyan mandum. Iseuôt lé Kan'an pada saat nyan putra, padahai beuncana cukôp besar ka. Iseuôt lé Kan'an, "Sa'awi ila jibalin ya'simuni minal ma." Ya, hana payah neupakat lôn, kon ka nyoe that nyan. Lôn geuék keudeh ateueh bukét nyang cukôp tinggi. "Sa'awi ila jibalin ya'simuni minal ma." Lôn ék keudeh beujiôh. akan seulamat lôn daripada badai nyang cukup raya. Droeneuh beserta rombongan beurangkat laju ngon peurahô droeneuh, hana payah jak pakat-pakat lôn." Nyoe ban kata-kata Kan'an terhadap ayah jih. Padahai cuba takalon, pakon Kan'an lagée nyan keras kepala. Padahai ayah jih nabi, ayah jih rasul, ayah Kan'an sidroe nabi ulul azmi. Tapi pakon sempat lahé aneuk lagée nyan sidroe? Wab gara-gara mak hana göt. Hingga lahé dah salah sidroe aneuk nyang hana göt. Makanya Rasulullah pada awal-awal Islam neubangkét ilée derajat perempuan, neumuliakan ilée perempuan, supaya nak lahé bijéh-bijéh, nak lahé aneuk-aneuk nyang göt-göt mandum-mandum. Saboh keujadian, wab mak hana göt, ayah göt, tapi lahé aneuk hana göt. Contoh nyang keudua, ayah cukup brok, mak cukup soleh, tapi lahé aneuk cukup göt. Siapa orang tersebut? Tunggu setelah pesan-pesan berikut. Nyang gura paih ulôn tuan beudôh ka hana lé ureuëng sidroe. Riak woe laju malam nyan. Boh ka, soe ureuëng nyang keudua, peurumoh cukup soleh, lakoe geuh cukup salah. Soe mi? Nabi Allah Ibrahim na ayah nyan. Ayah gobnyan beunama Tarakh. Na sibagian ulama meungatakan Tarakh nyan keuh nyan Azar. Tapi le ulama nyang neubantah ayah Nabi Ibrahim kon Azar. Azar nyan paman neuh nyan atau ayah angkat neuh nyan. Tapi nyang peureulée peugah peugah keuhidupan Nabi Allah Ibrahim dalam lhée droe ureuëng nyan sabe-sabe hingga Nabi Allah Ibrahim tumbuh menjadi dewasa. Nabi Allah Ibrahim na ayah neuh beunama tanyoe tapeugah laju Azar, walaupun nyan kon ayah droe beutôi-beutôi. Nabi Allah Ibrahim na mamak neuh, soe nan mak Nabi Allah Ibrahim mak? Ka maté lampu, ka leubah tenda-tenda. Mak Nabi Allah Ibrahim beunama Ummailah. Soe nan mi? Ummailah. Nyan göt neuboh nan keu aneuk dara. Kadang-kadang lahé sinyak nyang peurempuan, neuboh nan. Adak tanyong lé gob, "Bu, ya, soe nan sinyak droeneuh nyang ka lahé?" "Oh, sinyak nyoe lôn boh nan deungon nan ibunda Nabi Allah Ibrahim." "Soe teuma nan?" "Ummailah." "Oh, lagak lagoe Ummailah. Man panggilan soe?" "Hai, panggilan Ummailah. Hai, panggilan jih Oom." Kubuet Oom. Panggilan Ummailah cit. Ka, Ummailah nyoe cukup soleh. Soleh. Cukup soleha ureuëng. Tapi Azar nyoe cukup hana göt. Dubna hana göt Azar. Meunyoe gob iseumah patong, Azar nyoe kon seumah patong, geupeugöt patong na iseumah lé gob. Rupanya awak peugöt Tuhan. Rupanya Azar nyoe awak peugöt Tuhan, na iseumah-seumah lé gob, utôh Tuhan rupanya. Awak peugöt-peugöt Tuhan buet luar biasa reman Azar nyan. Tapi wab gara-gara Ummailah nyoe cukup soleh. Gara-gara ibunda Nabi Allah Ibrahim cukup taat kepada Allah, berpegang teguh kepada ajaran Nabi Allah Nuh. Lahé aneuk salah sidroe, kon salah sidroe, lahé Nabi Allah Ibrahim aneuk seumata wayang. Jeuet keu ureuëng nyang soleh, jeuet keu ureuëng nyang taat, bahkan jeuet keu sidroe nabi dan rasul. Nyoe neueu wab gara-gara mak cukup göt. Nyoe ban neukalon ibunda Nabi Allah Ibrahim. Makanya sesuai lagée peugah lé Allah, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih." Meunyoe tanoh nyang cukup göt, nyang cukup subur, akan timoh bak kayée nyang cukup göt, nyang mekar, nyang subur, nyang cukup göt. Tapi meunyoe tanoh nyang keuring keurontang, inan han akan timoh, keucuali bak kayée nyang peunoh deungon duroe nyang hanya akan menyakiti soe mantong nyang peutoe. Oleh karena demikian Rasulullah Neuangkat derajat perempuan di awal-awal mulai masuk tahun Hijri. Nyoe perjuangan Nabi. Mi, na mupat lé malam nyoe teuh perjuangan Nabi geutanyoe? Na mupat, Mi? Halo, iron pakon lé muék hai neukheun sikrek. Igoe ka bunoe ka pép-pép inoe sidroe geuh. Iron muék hai neumeusu. Ka jeulaih putra perjuangan Nabi terhadap tanyoe, Mi? Ka. Nyan eu geupeugah bangai tangen dum. Boh ka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah begitu merubah pola pikir manusia. Roh awai-awai cukup beujat, roh awai-awai hana adab, tapi setelahnya wab neuba deungon akhlak nyang mulia, maka berubahlah pola pikir manusia dengan penuh adab dan akhlak. Nyoe lah Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.